An gédal sios gur míle maithagah as tacht is going ghfuil chlár anna Fhocal ag an Oireachtas agus is mór going gach bliain na daine hagan chun bheith géiste linn agus an ceann go háirithe focail ar ocail seo ceann atá a dhéanamh going le beidir 5 bliana nuas chur láthair in dhéanamh chuir síos ar a bhfuil buinte amach going le bliana nuas agus ina tugad míad léargas is dócha ar chud na dúchláin a bhíon le sáú going agus léargas chumá ar na planine tá going do mlíana amachráin agus cumála sin ar bhain beagání níos fad tearmí sa chása do na ceir bliana amachráin. Ar bháilte chumá leis na daine tá linn ar YouTube seo rud nua tá chu going leis an skedal dúir gur bhaile píosa eile cruúta na Harach ar an héin so an rud tá gceiste gomsa ar an géadúil sios dhéanamh ná tá mí consúla caithfh ar roinnt an obair tá déanta le bliana nuas. Tá Pádraig an son le roi sin ar an dúnscoil nua folclóireachta sin dúnscoil gur chumar a cheolalamar an tamsa hanarig folclór nua Gaeilge béarla agus folclór nua aontangach Gaeilge. Ach ar an géadúil sios bhhailmsa súla caithfh ar an úsáid a bhaintear as na Saomhna rathe atá going na nua honrathe dhéanamar ar folclór agus ar teanglan.ie. Rud nua chumá bán néalaí gánail phléime libh agus mar dúirt tá Pádraig an son consúla caithfh ar an dul chun cín sa dúnscoil nua. An géadúil sios seo figúirí sort of bhainn siar as in gach bliain an úsáid a bhaintear as folclór agus teanglan.ie sin 1.8 milliún agus 2.4 milliún ar an dá thaobh 5 milliún leathanach ar folclór agus 3.4 milliún leathanach ar teanglan. Tá cúpla míú ar sin is dócha ar an géadúil sios bhí an dá ceann nach mór sort ar chomhchéim lena chéile ach bhí breúarin réiteach GDPR a chur bhaim ar thaobh folclór.ie agus tána na figúirí titithe beagán ó hin. Ach cumála sin léiríonn is tócha an taobh ar teanglan dar linn an taobh atá ann de ochlóirí nua Gaeilge béarla agus aontangach Gaeilge chumá nach leor folclór.ie leis féin mar tháirge ag pobl na Gaeilge. Na fáin fóca an úsáid ag seaca faoin géad úsáidóirí nuair is seola chun siomh 10 mbliana ó hin is a bhailirta bhí fear bhí thart ar seaca faoin géad úsáidóirí buint úsáid is riomhairí agus tá sé sin tar éis iompú go thomláin bunas cion le 10 mbliana nuas. Bhí tamilán nuair bhí thart ar 10 nó 15 faoin géad dhaoine buint úsáid as tabléid ach tá chuméir ghfuil réon a tabléid sort i dul anéag chumá. Agus ceann na figúirí is spéisiúla an son in áíre ná státaonnta Mheiriceá 40 faoin géad. Tá cuma bheag ar sin ach nuair cuiníonn tú gur 40 faoin géad de 1.8 milliún atá ann. Tá caint ar 200 míle 250 míle duine rud atá just omláin do chreite dar linne bhfuil 4 milliún duine Mheiriceá buint úsáid as na Saomhna gach bliain. Na defocail is má cuardach rithach sé le daine in ámanna gur focail chastan ó focail nábeach an Gaeilge goin orthe na focail a chuirdófaí go minic i folclóirí ach is a bhailart in áíre atá fear is na focail is mó úsáidimid sa bhéarla na focail is mó gomíimiid á lorug is na folclóirí agus is rud é sin ní rud sort uthúil é sin i gás na folclóirí Gaeilge is rud é sin a bhíon fear in aontanga gur na focail choitianta bheoga na focail is mó chuirdaíon daine agus dar ire sin an crá crí is mó ag na hagarthirí chomá tá roinnt na hagarthirí linn inmh agus féidir sásta takeúla mar sin gur crá crí amachsamach go a chur an agar haar catalytic converter nó rud éige mar sin. Bhíon gachtain na sásta ar hagan catalytic converter nó rud éige mar sin cútha judicial review ach maíonn tú do nó help tan tú dribleoid. Right nu 100 déinte ar folclór.ie le bliana nuas a bhí mar an sa. Tá thart ar 5 míle cód fuaime nua tafata a gin. So an rudí enimiid bhí féchant ar an úsáid a bhaintear as an siomh, bhí de féchant ar vinnicíocht na bhocail ar an siomh chumá agus déanaimiidíocht irid agus is féidir na bonaistrúcháin a hafada agus a chur fáil ar an siomh. Rud nua chur marráin im léana ná tá tar éis tafad chumá a dhéanamh ar na gach fuaim agus gach mó den na bríomhre neamhríalta go léir den na bríomhre neamhríalta go léir agus gach fuaim agus gach mó de thart ar 10 de bhríomhre rialta chumá. Níl siad ar fáil ar an siomh go fóil ach tásúlagann go méid rih an nolig. Cumála sin tá na foranlacha réamhhoclacha tafata going in ach canúint chumá mar sin tá obermhór déanta going le bliana nuas ar na cód fáiríochta tá roinnt bhacha le fáil hena féin sin aber animacha agus adíochtaí le fáil hena féin ar an siomh
ach tá na bríre agus na foramnacha tacht sarvad. Bí de ceartú linn I gcónaí ní bhíon éonachlár gan lucht agus bí mé anna bhuaoch feimid eisiolalas go rialta an bobbal agus bí de ceartú linn go rialta. Comáile sin tagan rudí chun cín nuair bhí míid héanam an agur thuireachta nó fiú nuair bhí míid féchan ar rudí ar an siomh. Bím de ceartú I gcónaí mar sin dhéanamar nua honrú ar an siomh le déanaí agus tá sort an legan is úir de gach an tráil le fáilnéis ar an siomh. Comáile sin bím de chunáid súil ar an nuacht agus bím de chunáid súil ar an eisiolalas an bobbal le an nua a bhí na testáid ar na siomh na chumá. So cúpla sampla agus cúpla fá chumá leis na hontrála an nua. So an gédal si is choirmíocht agus bím de géirí an folklór chunáil chorm le dáta mar sin altar girl ceanbra siimplí bhí altarba a gin níor altar girl a gin. So de gan ná duine míid iireach na barnaí sin na líana irid agus is féidir mar hagan barnaí mar sin contosig. An folklór chorm le dáta Czechia agus Myanmar sin tíortha nó stáit atá sort tagtha dreis le déanaí agus bí de géirí bheith chorm le dáta agus is féidir. Ní agan son aber I gás Czechia tá public na Czechia fós ann bítar caintear public na Czechia fós ní bhuiine míid éon rud an siomh ach bí de géirí cí nua nar hagann siad chun cín a chuir leis an siomh agus an rud céin le Burma agus Myanmar. Béirlinn na hÉireann bí de géirí béirlinn na hÉireann a chlúdach irid agus is féidir. So seo cúpla sampla de rudaí. So an céad ceann pure, no, he's pure useless at football. Sin slí sort úthúil an úsáidtar an focail pure in éireann go háirithe agus bí míad na gcónaí a géirí sort freistal sin freistal an úsáid I enter a bhaintear as an méarla in éireann. Cé canal he's a real dose, no, those meetings are a dose. Sin an cinnte when go leor daine úsáid as dose slí sin. A rís rud anna éireannach ach bí an luach leis, cabhríonn siad a daine nuair bhaineann siad úsáid as an folklór agus nuair hagann siad ar cín mar sin gur sort gur linne é gur folklór de chuid na hÉireann é seachas ahris ar ochlór eile de chuid tíre eile. So agus comáile sin de na holtig atá láthair, he wasn't wild keen on it, no, it's wild expensive a rís dovraí ar anna chotíanta a thuig. To be wild happy about something agus an nachchaint an ábhar suck an diesel sin ceann just nar a bheith an siomh ach a bhreathmar gur gá é a chlúdach. Agus comáile sin rudí bhín I méal an phobal sin de cúpla slí go dagan na cín sin chun cín. So aber gás air fryer sin ceann a riile duine snifig tá ceapan greibh an duine éis air fryer cenach agus bhá sin na chlúdach. An superyacht sin rud a bhí I méal an phobal bhí superyacht parkáilte nó péir dhéana tú le superyacht níl ceann gom héin amach ó chósta bhlá clíar feith tamil agus bhí sé sa nuacht bhí sé méal an phobal agus fehamar go rá é sin na chlúdach barter account tuige míid go léir chuna héamh go sin ann. A cín eile tháinig chun cín aber active travel agus non-binary sin rudí a bhí á lorgaigh daine ar an siomh ach nar tháinig ar ortha. So sin cuardaigh gan torra sin na thugamid ortha san. Agus sin bín slí a gcuine féchan ar na cuardaigh sin, féchan ar na rudí nar éirigh lá, na cuardaigh nar éirigh lá agus an son iad a chlúdach ar bail. So buine míid úsáid as na statisticí agus an úsáid a bhainean daine as an siomh. Agus tugann sin léargus tún bhfuil cad a hastíín an bobbal nó cad atá le clúdach a gcuine agus arís bí míid géirí freistal ar sin, freistal ar an éileh sin. Sportswashing ceann a tháinig chun cín nuair bhí carn an dain ar siúl in Qatar le déanaí agus e-bike ceann atá go mór méal an phobal chumá. Nua honra ar teanglann mór an mar an ggéine bím de ceartú linn tá is ó seanna hépanna mainéadacha a tháinig FGB chuin denach OCR sin optical character recognition ar EID. So tá roinnt feibanna beaga le fáil fós an tú san agus bíonn siad le ceartú againn I gcónaí agus an san na códfáiríochta éon códfáiríochta chuirmid ar fáil ar folklór chuirmid ar fáil ar teanglann chomá. Agus rud a bhain eile beidir de lucht ollscoile chuirmar tús le déanaí le comórtas aistí folklóireachta de bhicléin tríú levéil agus tá bid inis tríú bliain den aiste agus rudí éanaid chuirmid cúpla tedal ar fáil de bhicléin agus chuirmid cúpla dúis ar fáil agus comáile sin dhéanamar bán a chumaisiúnú ar bhfuil íomháin san de Neil O'Donnell. Mar sin sort an gné feidbliachta den folklór agus sin chuid an a bhór inis den obair folklóireachta an folklóir chur chun cín agus an ochlóireacht comá agus
an rud a hasty go in dhéanamh I gás bhain néli gáin agus chomórtas néli gáin ná miléin tríú le bhéil go háirithe chur smaoineh agus a machnamh an bhoclóireacht agus an agarthireacht agus an aistriúcháin mar gharrma go bathe agus beidir iad a spreige chun pí a taide dhéanamh sa réimse agus aistí a scríomh dar agus tá gaiir go máis ach dúrthing aonatá sa bhína pléile miléin nó an bhicléin atá sa teomra súla chunáil amach don gomórtas agus más féidir miléin a gréasa chun chuisteach ar sin. Agus sin bhfuil inar iar le rá gomsa tá pádraigean is consúil a chaithh ar an dul chun cín le bliana nuas ar an dúnscoil rathe agus tá sé consúil a chaithh ar an móthir atá roin an san chuma. Yeah, cantar an samplas in the wild atá aonanta cáitinú hui. Just an mutasola bhí bín cantar hui ar sin go BBC Radio Cahar agus dunne Roberta Gallant go cantar we're having reports of a wild fog in Ballymena. It sounds very worrying, you know. So ahas léirú a ríist ar an dufer ar úsad an bheall agus mar dermid go bhhailthinne gur mún focar soganne gur mún lárfonte an nachlúin agus nach an éon chodile an chrunne a bheith an lárfonte. Nes an mór factor dach le cuasí focarat agus an chúisú de toirt fin dáachar nuana gur léir war beléir da rinne bíhí a gobar an gáart na Gaeilge le blianta fada gur barnaí sunta sa talachar focarata. Agus cé gohfuil foclár Poncaí 10 mbliana díos is 10 mbliana hain rabhí sa trídeag a hanig foclár Poncaí ar an ád. Agus fiúna bhí an tasca bhí róna sin chuir Gríoch gur léirún héin gur tús mai trían a hibre ná ruá trían den solachar atá riachna de hanga bhenlíthe ar fáil. Na mór hangathe a scomadí bhil scomad an bhearla bhfuil foclár Bearla Frankisún a foclár Bearla Gamanas an sa aon differ don bhearla bag na mór. A de hangathe mlíthe coslan héin coslas na Gaeilge ggóil trí oclár cumsí a cóamsirthe atá riachna sa sin mintanga go mintanga foclár Gaeilge mar thugtar cé gur foclár Gaeilge atón go technol. Mór hanga go mintanga sin an foclár tar lína foclár nua Bearla Gaeilge agus mintanga go mór hanga foclár Gaeilge Bearla agus sin an dá oclár atá idir láha agan fi láthair. Mar sin an tionscoil bhfuil a gobar a fi láthair tá an chiad bblion caite bhí Cormac a rá seolú an tionscoil hasí an tionscoil mí bhean fór na blianar sa caite agus slán a bheismid bé an tionscoil Gríoch an 2046 agus an dá sprecha taróin na mór oclár aontanga Gaeilge ná mé Fhocal Bearlan be San Vínehan ar na Fhocal an Gaeilge. Mór oclár Gaeilge Bearla sais córba oclár Igónal chuig bliana atá lecha síist an tionscoil 3,000 intral na Connocol agus hartfa 8,000 ina chéile. Nus níla geistú láthair go mar sa gló ach sin an tart ábhar tá sa leor chuig hanig go maithan an fiche agus bheasmid gur sin an tíos féid a dhéanú solachar rééisanta don teanga mar sin is da mé na foclár chur a gló is oclár a bheag na bhór a réon bhéad leis an conséisa bhón. Béis ar a fáil le lína mar tá foclár Poncaí agus teanglan agus mar rap. Ach an utar siúlagan gomad ag forbert an dá oclár go cóchrábharla chiile mar sin na duine intral X déana siad an solachar lán Gaeilge agus chuirtí siad an solachar Bearla bé na Connocol chéarna bé na samplaí chéarna bé an chuirsís gramadúil an chuirsís bhain le réimsí bé an tábhar a ligmar a ggéarna seachas an san oclár aontanga Gaeilge bé San Vínehan a bhínas go dtí a gceist san oclár dá hanga ní bhéh San Vínehan a bé aiste hanga Bearla agus bé de brandnar ball ar hampli den na hantralathe tugann fi láthair. Mar a hála le foclár Poncaí tá geiste gon iad áilsú ar bhin incremente sé sin a bheith scíar réasanta den ábhar a rucht áilsíthe tásúlagan an fiche chuig brahanse an scead a bete go bhéte go ribh se a fiche chuig atá ceangailteáin go raithí gá dríon den oclár 60 fin géad an áde agus go mé an tomlan sin ar léine le coidú dé a gún ceire bliana. Agus an spruch atá lecha síosla gon cinál breathnú ar strateise ar go dtéon solachar atá riachtanach an teangaí an rud a leagmid róin is ar náras atá cuairm na foclárta agus na téimiata ó buniú an fáras fiche chuig bliana hin
Go mé trí ochlar na trí ochlar cho amsere chumsi ha seo ar lína rubba costa Teanglan.ie tá O'Donnell an Fhocal bug agus de Waldrithe agus I gan ceire bliana go mé an Fhocal nua bearla Gaelic an Fhocal aonteanga Gaelic agus an Fhocal nua Gaelic bearla a lig mar ggéine go mé cuairda Hamáin a anseos an táhair ar fud na bhaintí sin. Tá gceist go gcuinethe a gcónaí Teanglan.ie ar lína, tá gceist go mé tá luach le Teanglan.ie agus bé a gcónaí an dúrad ábhar mar gheall ar chúrsaí ama agus mar gheall ar nádúr na Fhocailreatar na bhí na foiintí sin go le chéile bé a gcónaí solathair ar Teanglan.ie nach mé de acua nóganna faoine cinnte sa tionsar ratha iad a chlúda. Bé go fáil na cóid fuama agus gramadaí ar fáil mar tá Teanglan nó ar Fhocail bé an 3 gramadaí an áisiile. Mar sin na háistant ar fáil bé go fáil ar fáil ach mé ga ochlar nua chuthar fáil hamáid agus an go méiste ar fáil ar lína nó mar ap. Mar sin seán a contaide seo drécht antarlatha, okay, mar duine mé gáil chun catha fannig me mar sin é ríthe másta teamra. Seo sampla den dóid a bhfuil an Fhocal nua a chuir le chéile. Mar sin feiceann siúh an intral fíoch tá ga ní bhéh a thuir le Fhocal a bíile, ní bhéh gath brí de gath Fhocal as na Fhocal nua. Ná tuis go bhfuil teorann leis nar luguar an 8,000 ina chéile na 8,000 brí was it níl ball was it le Fhocal an Fhocal mór tar lína mo hampla an Fhocal bearla Gaelic a 150 milliún. Mar sin is timp lehan méid sin a bheith son agus nuair na féidir a gasar a dhéanamh caiithí tú creatíir a bhogad hon an táhair as riachtaní a aimsiú le go mé an táhair as mó a mé an pobl úsáideoirí a láraigh ar fáil. Is go bónas a bhí a gancar chúrsaí minicíochta tá ná scagadh dhéanamh ar Ollchorpas teanga go dtíad na Fhocal is minic an úsáid tá úlú deanta mo hampla ar hanga na an chóras ideithis nó tá déime grafa thugann sa chóras ideithis bhfuil an Gaelic mar well go bhór an tír mar ábhar éigeanta hacu mar sin tá pobl an sinnagann a bhfuil go mééis a gúsáid na teanga agus a gúsa na náisina agus an sin bíon rudí eile bhfuil luach cultúr lá na béidir na mé scóráard minicíochta acu a dacha le 100 minic tan Fhocal a garpas óhór teanga ach go bhfuil luachar leithla am níta mo hampla bhil a glá le 6 de leihan na seachtain a tuisgrú láháin nach rú scór exagus a charpas tar takar slán takar as ga chósan ára. Cubí mar sin an Fhocal fíoch agus tá rahrí ar a de chamáin fi láthair an cheanna bhaine leis na hanimhíthe éon mór a cléiti dú a lánartha agus bhfuil glí dó an garúige. Nes an san nachar éon teanga Gaelica ní bheith éon áiste an bearla, san nachar dá hanga ní bheith éon Sandíine an Gaelica agus sin an dara brí an Fhocal ar selig agus chuirsís ar selig tá áiste an bearla nach mé le feiceáil a Gaelic agus tá sampla agus an rud a hálacht an na sampla ben a sampla ceann cíanna nó ní cheach mu éon sampla an éon ochlar a riú mana bhfuil cúis an tampla sin ní féidir bheith crath sampla damar chur salan a dhéanaar tá caihí cúis caihí struchtúr nó rudig an ard viniciata nó caihí cúis Fhocailreachta a bhn le sampla na éilíonn gas sampla am agathrata agus tá risca botún chló le gatheile ácail a déon san áclar. Mar sin ní bhéh an bearla le feiceáil sa Gaelic an san nachla aontanga Gaelica agus ní bhéh an Sandíine an Gaelica le feiceáil san nachla bearla ach bé fíoch madaí rua agus fox hunting. Mar sin sampla de agus an sa tampla áirithe sin tá na nóda an Gaelic mar sin tá firisna a híon agus zoolaíocht bé an réig an úsáideoir scoranú idir bearla agus Gaelic an tíir bhearlas go mé Mask 1 nó Zoology bé an rééis an nacha bé an túsáideoir ná a léhéid sin a lá seán. Tá cinnte bag an níos castan ná ar leid sa chéad chun tá bhí zoolaíocht a dear bhfuil seo ainmhí na aon rudigan agus bhí rudigan nach zoolaíocht sa chá seo is deochat a gceist le gath chun na bríonna atá le cafa agus tá cafa an san nachla bearla Gaelic forest tá cafa agus tá cuaig bhrí agus tá cafa equals cafa agus chuinte aber tampla haléironn go gcéalann se an rud a asan ar an Flanda an púdar an sa chana an deocha álann tú nó an rud a cheann tú. As a Gaelic is ga iad a jaú agus go minic ní leor ná námaní bratar nach leor as héin an Sandíine agus ní mór sampla chuiriste chun dealú ní soilire nó chun absú dhéanamh ar na min difriútaí. Mar sin an chéad bhrí an deoch álan daoine agus coppla sampla a léironn ar bhfuil a cup an cafe, bhfuil a cafe láidir, cafe dú, cafe gan bhaine. An dara brí is na pónaí nó an púdar
a úsint an cafe dhéanú agus tugann sa bheas buna cafe as réigen gur leachta bheith an sin agus an sin tá an bhrí nó an gá chafiile go me cheanúta cafe nó nar cheanúte rudigan mar éad. Mar sin tá na san bhíneáin agus na samplaí a géirí na bríanna seo atá lastíí den sléit an chritir miniciíalta tá an úsáidlugan de ábhar nachra tá de géirí dealú go docu aber go docu dalta meánscoile le na hard test nó maclíon óscoile go docu si an nachlár agus tá ire deanta go na san bhíneáin a bheith siimplí go leor le gan constic cíál intaceata a chur idir an túsáideir. Ná an té a heicú san bhíneáin níos cásta ní héana a sin san bhíneáin siimplí. Mar sin tá bháidís bhfuil a gróthú ar an legan an chuirsíos a siimplí agus ar mún seans go dicu an dalta meánscoil ag bar na meánscoile nó dalta géalcholas de déanamh airteiste ma hiiglann a riar ar an démagrafa sin ní bhéh an démagrafa níos ard anúlas atanga chutha as an árógan. Bhháilid fér am an na san bhíneáin níos cásta. Tá rint sampla seo sampla de adiacht acadúil ar ís bé réidir adiacht a dána adiachas chuirsíos go dtéchiil an acadúil is coppla sampla a gangníon an bhrí a gceist an sin. Fágam a thuas second hiiglah ceisna chur an é fágam a thuas a coppla second in marn ó hí na hagarthráta na sunta safaí acadúil. Mu le siimplí sin bhn fácar deanta an na lehannáma. So seo sampla seo de bhríthir tá rá scálan den bhríthir le agus tá géirí an úsáid nas ní higann codhúir nó daltaí bit a rid fiú mac léon na dgan si go déon defar astra agus nó astra agus ar an bhain sin tá géirí an dá úsáid de léirú le samplaí tá sé scartha so le don leas a ruchtán agus sin tá se astra le an teachlaú don duine nach dagan ó bháin go déon defar de bríthir astra agus nó astra mar sin an chéad bhríd an bhríthir le. Tá coppla síhan is déon seo cháide tá daine mar le fecha hart an cornón sin tá sí híhan tíir chu seochas a bheith sagad ag an áfranras. Tá an níos an táisiún seo le gona géibh a hagart ó bhí mhahar mhór gona gé mé a hagart. Ach so sin an chéad bhrí de le mar bhríthir agus tá coppla brí eile leis mar sin agus rí bríganí seo bhfuil fianna seágan as an charpas ggóil si an úsáid mar sin máthúáin ma lean de bhisneach nó ma lean de arag agus tá chuirsíos a cad a chialanse agus sampla tucha agus a rís an úsáid a gúsaí telefísin ar a imíonn íomháin agus airthainse tiontainse steachanna íomháile. Mar sin a ríist tá níor is fearr a hiiglann deanta gannneantaí an san bhíneáin a chur ag an level a siimplí gan dáthaíonar de level an álas a ná ní cicilpéad folklór agus námlaí bíon daine ag dréan le chuirsíos Harbh álaochtúil na Harbh munchúise go bunas an bunat leis na chur an dalta meánscoil a ceist nó mac léon hir nó bhúnta cad a chialann le go mé sin ná hacht ag an nachlár seo agus go mé si muíach go dtí glás an cíalhaint as an agus a rééis an principal ar bhm ag ddíú ar 6 ar an démagrafa idechas na mas féidir nós úsáite nó gothairithe an fachar aontanga mas féidir an nósan a bhhanú an sannéisisin gur món seans go leanhí se de ré seachas a bheith géirí daine a bhfuil nósa go beidir bheith gúsad fachar dahangan nó gan facharúsa de Harbh a géirí iad sinna haintar as na rá ada tam de brethir go déanú ceisfeil las basketball go déanú basketball ceisfeil a han na rire bíon san bhíneáin na fáil go generalta bíon san bhíneáin na fáil a bhaintse bearlagan. Seo sampla an anantar iirecht leis tían na samplaí réimse na máthúáin mar sin is intriacht atón so fuaimna daoine a cant le máthúáin toban na léirú agus an sin go teoracúil be cheart a léirú gá sampla chuna bhaint na máthúáin. Nus bé ar na táistal dhéanamh ar grúpi ús a deir go bhain go cíacu chuna héin le bheitealan ach go generalta léirann se a sin peanhar tá sé sin dar an tuiscint is trúid a gceist a tríúcún tásúlagan agus an cíál an ball an solas ag glasú a gceist sin cheafúcún. A th ríist idir an san bhíneáin agus na samplaí agus nó san nach ar aontanga ní bhéh bearla bí le feicáil agus tá ag brath ar na samplaí 6 dainú nó léirú níos grinne a dhéanamh ar bhrí an ácail. Gasar ar ná tasún gur gasar tar sé cheandanna rud nachhfuil seo go fála an tuisna bhfuil se cumasíthe an san anúir a botaí an ácara
na go mé nóta úsáide a bhhaine le sa canantí. Agus go he gasar a bháin a go chonacht go géann se pláiste, scumma go buachal na chalínatón dear chonal go géann gasar buachal agus a go chonacht go géann gasar pláiste ná duine bhil tú de heismethir acu. Ach go bhéh seo pláiste fearan as suas na air, duine ág, fearan na bainean agus ríist nach chun na fásta go fáil, agus sinna sin do chuid gasar agus do chuid mac agus níanatha. Agus tá ire deanta sa San Dínehan an dealú a léirú agus a rééis tásúlagan ggóil na samplaí an na daca bhreise ná na léirú breise ar an dealú sin ar na bríanna man bhil duine cinnte go dtéon difer idir má hampla ever a dó agus ever a trí. Tá sé cóngar a chéal ó hiú brí ach tá difer ritrú agus tá ire deanta leis na samplaí na bríanna sin an dealú sin a léir le samplaí a bheith an úsáid chatin. Seo sampla ar rud nachméil scór ardaige an sa charpas is dóithin go generalta ach a bhí go luach cultúrtha leis agus a bhí go chudhórda or an ácar a Harbh clínta drona gléthe géalacha tá rudí mar seo bit níos catinta a bheith a gná háclár ach chuir síos a go dtéon rud pacpanos agus sampla eile ní híanana go mar an sampla a fá. So annual a rís tá an bhrí starúil a bhain gur neach spiridálta a bhain le cuasaí religiúna bhíon ach an sin tá an bhrí atá take an cin bhrí bhafara gonneartha duine bhí tá láth nó garach nó tá maidit gonneartha gur angel agus tá rís tugan an corpus le fis ggóil an úsáid sin ggóil cuasaíocht ag an ácail sin an sa bhrí sin an sa teanga. Oké, seo sampla de ácail 6 ólaíochtúil an bhil méid áirithe álas ciclapéad a chuirtá acra nó tá bríon eile le acra cíann acra orlas a go gáú ach níl brí na thuirlaise minic go leor de réir na grite ar net a haingmid an tarseach minicíata níl an bhrí sin an adrés go fáil mar sin éana tos le talún agus deir se go bhéad sláit chearna agus coppla sampla catisteach leis de má daoine géiríonn Fhocal úsáid. Adháil a rééis Fhocal a bhfuil rint bríon na difriúla atá 6 cóngar a chéile ach na hanan iad mar sin adháil an chapa na adháil a cholat na ícantús rud má chuirnta litir ná teachtarach má chuirnta rud an eisiúil sí Pont.ie tásúlas an go bhfuil adháil man an bhíon chur garan ag an seála céarna agus tá adháil an darna thuair ach dtíar nóta a dhéhníonn gur teagháil nó gur thugtar rud an sa chéad ceann nó sa darna ceann gur teagháil gur cumarsa deanta go seo na bríon eile tá ceir a bhríad a adháil mar sin má aithníonn duine ná tá sé sásta a aithint go rudan teat fír ná go rudig an ón agus coppla sampla a rís tásúlagan cé go na hadlatha na habartí rubbag fada agus an sin an adháil a dhéanú duine mó chur deanta go ná rudigan as an chasan deanta acu confession an bhrí a bheith gúsí pólínátas a réir sin. Fhocal ólaíochtúil be me láta báildiú tu mar rastin má heamh ré. So seo Fhocal díra a bhfuil chuirsí 6 ólaíochtúil ó zónasfér chun an nuácail sa teanga sin chun dearna nó aróbach tá dhéhrí agas tá rud bitheolaíoch a bhaine leis an dóid bhil a charp a gobar agus an sin tá aclaíocht agus sin an rud bitheolaíoch agus chuirsís agus an ammaní tá crap an teanga stíontu a bhaine le cuasaí téirmiata ach bheithe ag ghlaca leis an téamhú a cuairtú aróbach má hampla go mu teat thuige a ggóhéics na bitheolaíochta nó ggóhéics a mó churamach acu ar na téirmí. An ammaní ní léon bhealach le siimplú a dhéanú ar handínahan a bhfuil Fhocal ag an casta riachtanachon agus ní neart ó gan ní hiiglanne réite heile rud a neu an réitithe agus ghlacanta leis bhfuil an téamh a teat thuige seo gur duine gan dalta na tá déanna bitheolaíochta nó rud an bhaine leis nó duine gan a haigean an cóhéics nó go mééis de clicail ar an ácail agus gáil ag fáil San Dínehan ar an ácail láite an eile san áclair. Sin go seán cin dearna a súsan go beh bí. Album seo rís tá coppla bríle album agus an rud atá spéisiúil fan chun seo má hampla ná an bhrí stair le album ná gur cearní na cheanú gur rud an niúil rud an fisiciúla bhíón a ná leat a nniuúin dear má pláistilm gur túisce bhín daine íslód a rudí na ganach
So tan bhríle hís lódal agus fiúháin na bhí de gobar na Samhna agus tan na Samhna bunithe an chédul síos ar áclár comhamsirthe bearla dá ólamar da rií nahé an bearla a géad teanga ná tan level teanga siimplithe hanahéan tan chuirsí siimplithe agus rud a bhín airnéann sin a loganú má bhín loganú le déanú a bhainnis le héireann seachas rudig an nódar cos le album ach bín ar mar sin an ní dír astrahan bhíonn tá trostílagan dún héin máid le céandáin anamid crap an airithe teanga a hahaint nó athra agus rudí mar sin a ríist tan na Samhna agus ráithme go bhfuil gá le Habert Hampla chun an dealú a léirú chuirmid is deá Albert Hampla le go dici daoine difer idir an tá ráithn na ceálann sin chun bhhaine acu sin bailachan héin an dara chun sin rud crua a bhfuil láhagad agus an sin an leor mó stampin na picturíón. Agus an sleán an réomhhéirí san go an bhuihead le dtíar amara mar bhí mar rá is deich níonna go ddíra Oireachtas an fiche tríide gur seáú Teanglan.caí agus hála gur seáú Fhocal.caí agus an seo mar ar lehanna héin be symposium agan díra go hanhhaile an symposium an éis, so be symposium mar hagan na mé túr cantirí seosú morthú a bheits a cantir coolra honscadal an nachlar nua bearla Gaelic ó an réomh lé agus an scantal ar fád bhí tarlan sin be garan an thuúris go cant ar an tionachar nó an lárug atá fácha ag na háisna nua ar an dón garimúil is a réine bhín sa núsáid ar bhain garimúil agus be éman a dóna le cant ar mar ggéolalatá ag na fontí seo a gústa ideithis agus tá ag suga mé Maltaí acu fásta máid a rudéile thucan dhéanú agus be marin i ghaire na caiir le ar an sesin sin mar sin agus be té agus cafiún ar ná, so bheith fáilte róver gan bhé tá gúirdal hart mar ag am lón lehanna héin an seo. Se sin ar gonna agus fáilte roimh ceistena agus tu man cid ceiste héin. Leis an samhna agus adváin tá bríthir cumá adváin agus an meach san ina intrál héin nó an meach sé mar chuid den ceanna. Well a gas adháil tá is adhaí an bríthir mar sin is intral a leitheamh son a be adháil mar an bríthire agus an sacrú na ceanna na deacairtí bh sogan was mahan seo na bedíine de compra idir O'Donnell agus an Fhocal nuair so bhil tá 10 mríí nach seo an O'Donnell agus ní legur se cuacin agus tá duine gobar a bhain ar chreitir meniciata ach le teachcin le go dice daine bháil tá bríanna eile de adháil agus an sacratógan na éonhil an bríthire go mé nod an chéad bhrígan ar sé adháil an tainnim bríthir do gath brí den bhríthir adhaí. Ach an éisian go mé na bríon na príomha de réir na gritir minic be critir minic súna ag leanú de réir tá nóbar go a grích ach ní dóithe go mé an námabí an clúd a cíarnagan ar fiúr bhain miniciata agus tá O'Donnell ach cinnte bé na bríosa scartha ó na haneamach agus ó na haneamach bríthire. Ceistí go háide ceistí an cúil. Well is teanga bhinlaí a bhí sin a bhí agan nach. Beidir is ceiste nach bhfuil freigar ceart na controltar ní na daoine úsáid an mintanga agus tá ard viniciad ag an ácail sin sa chúrsaíocht gachannas na daoine bhín sa úsáid Tá mrathadís gur díospa go bhíon nach méidir sa úsáid. Mar sin an amlaí bíon cuasaíocht ag téirmé a mraithan daoine agus an ceartacham mas sin a bhreithinsúd ach ní chialann sin go féidir Fhocal a dhíchaáiliú nuair tá an pobl a gáin na úsáid. Mar sin ní a gas éanta go bhéta se bheith díos beagú agus na bhéta din sinna cheapú ach nuair tá Fhocal ag an ard bhfuil ard viniciad ag a gúsaíocht sé sinna rialainn cuasaí Fhocalar go minic. Má tá cuasaíocht ag Fhocal go minic bíon Fhocal an ngá Fhocalar a bheasar a bheith míchaí nó máslach nó nar cheart a chorón ach má tá scór miniciad acu
and so the culture stahied agus masca no the horse culture sinnas. Was nie maar nog wel nog wel een kaart was een kapo niet gollen ze arms go parsende men tanga ach wie tanga vanlig en dus dat in de slow en les maar zo'n ach made Dina who side in Samhna. I'm seeing on more the billion Dina who side. It comprised the shin. So later will get young. And ever Dina well Nielsen Kane Bonatella more hang and hanga general to take to the Mata Changa one who lean small country, the Teo Changa Ella, Togandini Min Changa Mahampla, and Changa Vanliha or Catalonis, like a 10 million country on. Or what is Monata, better good in the Changa Mahampla Nislandus, you haven't been Min Changa or Nislandus, Tusker Cheer Galava and Changa he. Or son is Kino Cohex, a real Tiskan Judanian relation. Yep. No, well, take it. No, the cash and no, ni area de gil, honor to be guest. I kill no, at ni theater. Wow. Better. Nielsen and Rachel, you Nielsen Mercer, yeah, he's farson and Jackrat. So, and Rudderby and Sandvine and Gary Rana, Madata Credin Bini, Tashan toward the first grade and Gatan. I got new Credin Gatan and Mercer Fhocal Egan Hon, a Lyric or group of Mass Bini Yellow. Kissed with him. Well, and Rhoda Run listen, Tan Fhocal books and Arrow and the Dakala Zoology or Vriana ata Sontosas Changa. Ach, Gervrahmud Nachwal was a Neil Sandvinahan and Sanakla Bug, near the Chachlish and Albert War Ada, a Yan and Rod Solar as a stager. Or Santan Fhocal Bug and Nusa Dug and Marchundan the Skagari, Hona Yavnu, Erdig as a stager, go all Cree hour and a Changa a Hamshogan. A hadakalis le centror stile a sin seis aberty a Hannington is aberty ta seis ta balla hogan le rudi cho sin an exegus why no ta balla hogan the tani tusk ganyer and tide a chusi fakarata go sin an seis corlahar a hagen na demography kissed it Luis not kanuna verlesh German mission chans me seis kaste jana en tourme go kan os jen should seis efer staff agus jen seis sunnery vegest. Well, Gabonsa and Rudder Rehan Kaka Jelevin no better me Fhocal and Canada or be Ruddigan a horse follower is to Ruddigan not a brash official. I guess my click show how little and click to go off like boss there tour father a gun Connor Gillian Gasser Pasta Kaka Buhana Kalin a good all gur buhalawan agus sinna me ni ve ein no ma ta Ruddigan and nose toru to differ their toru who agus no ta atwan is fire ton at the soccer the ton agus good year got Brabby Ruddigan and niece a year hey tour father no beer no tour the dara a gananti area hig a Gillian and Fhocal saw X a ganantilla gur why healing so agus is Ruddigan something more was on ni kurchest like we can cool Chalmers in the fad talking about. Okay, well son talk about how then talk about how they really and well and soccer and inwards are one
practical no ta méid áirithe buise a bheit have réithe méid áirithe ama. So da níor mar a gatan is a charmer so san víine han a scríúar elephant. Was het gglachas a mína áne riú dhéanú ar an chorthaige. Mar sin ar an món gohfuil an chuirsís ar nóhafin géad de rudaí ar fud an néontanga mar a gcéanna. Hácar mu a hála bhfuil an fion seo follingthe ag ran fuairmid conra le cólacht mór le rá. A bhfuil foclaí de level difriúil acu ach a háirithe a bhfuil specialtart acu an saháirú le haid mar go dónda le haid daoine nathé an bearla an teanga ruúthis acu. Agus tá cad agan fuairmid cad ní dír astrahan níomad an astra focail arácail a táid ag bonú na san víinehan nuair is áhar an atá neu ígar ó hiú logan was na mar rudaí áirithe a bhaine le héireann agus na hanan na chuirsí a bh acu ná an teagmhfuil ag Americana nó ag Samhna bhil déanaid sinna logan tugmid loganú an tan víinehan. Ach bhí se bhád níos éfachta dúine task astrahan dhéanú céanna ní dír a bhád níos éfachta task astrahan dhéanú na task san víinehan. Ná détaí seachtaí chaithú ag trid fan tan víinehan ar bhrí ex mar sin dúine tá níos éfachtaí ach tá se bhád níos sciupaí aganna sinna dhéanú ná a bheith a géirí tá áchtar ná níonar a gobarnod a géirí rialu dhéanú ar tá cúrásig den bháin agus tá pudlaigh den eile agus ní bhsig denna bé gur bhíon specas cíarnatónta margheall. So tá se bhád níos fosa tan fion ar an folathe ag gramanna eile agus hiiglanna teachta díarthu. Ní minic a bhí man námsan dhéanú an bhearlach. Sin bhain cist a bheit héanaan óin? Well, an rud atá gceist dhéanú sin ná mo churann daine a cinntaiste ar leidebí go bhfuil siad atráú na rud an dear éist a ganant nó ganantí áirithe mas le canant bháine bhaine se má hapla a cinint gur nó sé chéalaonn a cinint gach rud a chéalaonn éigen ach ar leid go mé an cross-tagart sin go mé se ná na malathe dhéanú ó bhí an chuile nó chéan nó an teacht ach go mé an tatróú sin ar fáil lífa agus an sin as fina múnteirí nó fina léchtarí sa chascó daine géirí an úsar na canan a chur an cin bhfuil éist Sean antra le haid mas pratatón agus mas fatatón is fan amsin bit mé fata mas na vírion cavas bhn minicíart a becheach méo ach mana bhil ar leid higus an múntar éist achan áte bhil éigen scrífa bí midna nó sa chanan sogan a gústa a cinint. Ach tá geistún aitheanta sa chóirtan na forma sin. Go crewing may rave rather than an information, like their cad inside their skull, a principle, agus or why he like small in the tiny lower she looks like she'll have so now the Udrash, Haku Leshe next around, we can't just read the economy chain, after Jesh, Haku, work the Marvin shifts from Fair of a Lady. Oh, yeah. Úsad well an fáil cinál drogalarm seara nó fi láthair níl a gceis gan hí leor as fi láthair bhfuil a bhád níos cógraí an leor sa bhéidir gur tart leor a fi láthair is rá leorlan cinál an tasca taróin ach ní chorthaí as an áú dá másí mar a bhílas na chéadún go mó rathartar seans go mrán hin sin a bhfuil cinúil déanam sin an gaithí am ag réitir le leor nó an gaithí an dúthaí fao heilú ábhar ach cinnte a dacha le haithanta sa hort bhil sin go 19 agus tegann go háirithes na Gaeltachtaí nó go bhfuil barna cafís idir rud a ecandaine agus an rud a hectardífa a ceart mar sin os a chuine sin tá dúilgus ána fásta dacha le bhs rialú na teanga agus ortograffiaart agus gan rudaí gáil cinál chun siparnaí mar sin ach cinnte bhfuil a gceiste na príomhormatha a aithint agus ar leidebí cross-tagart a hort tegan leagan caiideanna a bhógan.
my modular research na dad na sin not taken we got her go crew of our she will moon cherry the or after we should have our and the guy he to hide on the I just go shot a blue shot more and shiny north as the well here fad I just her father's war at on the north is I'll take him, yeah. I'll take him, yeah. Well, déta Carolina, déta mar tadianta an tower fat a gúil an leor ma hampla tá se fada far le lína mar PDF an eligus an arla agus déta a wakasil de ní brala ha bhón mar rud a lína tón ach am réra nó capis lína handig chinna legan on. Well, Bela Fhocal, we got a couple of the end of the test it now. Younger Cormac and Fee technical. I'm asking a Fhocal at the session and technical faster. Yeah, come on. And Neil Buntar Shakown and Arira, like, so Dynamids Kahami Gakar the Mac as Google Analytics, August, Trace Tamil or scroll on to Tashe Tugun to the Fisk or Trufflish Atan Anakud and Stiffig and Mun. So, Ni derhing lat goil Lina Ivrul Aun, Tamid Kofada, August is Fader, August Piokamid Mac and Stiff Ata look for Gadigam Rahamid Nak Feudal Nis Fida, Margaret Trufflish Ata, he is Fay. Chance ka gaile mi rud no go da var ach déna mi reached an bhíon dargúna agus lecún of dé mátá éile bh an vocal nó an derma tucha sé chun cín níos iarde an list an bhíon dargún. Tá Fhocal bug go bh bhí se bug mar thugann a gceist mar sin a béis a gcónaí ar fáil ar teanglan níl a gceist an námabí go mún hí nuasa. Well, and well, an rud modulation le úsad mar dúirt mar an duine bhfuil Gaelic ar lífa acu. Ní bhéisiad chutha as an ára tuiscúil na San Bhíine han siimplí. An duine nachbhfuil Gaelic ar lífa acu bhéisiad chutha bhfuil conflict idir iad agus tuiscindáil ar an tallasta uatha de mó an chuirsís. Mar sin ní churann simplú na San Bhíine han fás na simplítear an teolas. Ní churann sin duine bí as an ára. An rud modula le Fhocal í scála cinnte go hedéala agus ba bhaile achan anigan go mó Fhocal í scála agus go mó leagan éigen was den nachlar se ach níl na hac tá tionscal amháin de láha fi láthair agus ní féidir ach agus a hálaga seán chéad achlar mór aontanga agus seán chéad achlar Gaelic bearla le bh fanama seamuile chéige blian agus was níl achhan nógan a bheith was déire le formatí defriúla mar sin fi láthair nílach well, yes, sprach roon san Fhocal aontanga Gaelic agus an ceann Gaelic bearla. Is kisnagation da was a gedéim mar féidir leagan ní simplí rís nó cud an áhar a scago má. Is féidir linne ará le daoine na tá se marcail tugan na bunithe rocklar í bearla go Frankise go dtíad na concheappa tá núsáid
ag levan na bonscoile. Tá sin mark a féile na ra seán na príú chun cheappa bé gapá a cantar orla ar Jean riúre dúch buin bla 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 tá féile ra seán rudí tá no go generalta ag levan na bonscoile cacu anéirin nó sa bhrátain nó sa rank nó ag levan na manscoile. Mar sin bhirte principal forest an táhar bonscoile a scagu má agus tá Fhocal a Fhocal bonscoile. An rud a bhfuil casan na San Ginahan a scríú a deanga atá ornach a fáistí agus is tasca lei sin nach bhfuil níos ar an chlár a gona fi láthair. Well, níl léirdí chutha san áru, tá léirdí ar cheann an rudaí Roma de brathnú orthu ach tá castatí lei sin tá cópceart tá go hedéile bheith mar sé brathnú an féidir léirdí eile ochla réigen as go dtíra an teanga ach mar sin níos as an áru ach fi láthair níl se an chlár ribre ná ní féidir le ní smó háin dána tá. Can ag coolla támar fad? Well, tá gá cinnte is féidir sin a rá agus tá ceartta na daine dear sin os a chuine sin tá cinniú le deanna gcóna cuasaí ag lecht Fhocail nó téirmiata go dtéon dóthla go deiceú níos mó na déithir sa tír an leagan a fuairmuid ón bheangaileach ná ó hanga eile. Mar sin bín seo idir chaman go minic ag an chaiste téirmiata, bín sé a chaman ag an héan an bhfuil Fhocail ag an a bhí an go stairil ach an deiceú duine bhí mar sin go ponte áirithe bín covenantí agus bín cinniú le deanna máidir le céan dótholacht agus go minic an rud bhil an platós hín sogan a gáitina ná má Hector dún go bhfuil sa rích hána héan gur sinna chuirmid is dá. Seachas Fhocail éigen agus tá gurtha go fuaras cór níthe fin géad an lína sa teamar seo gur dóithe na deicedís go déobhháin. Mar sin bín argóntí le chuir nó déta ceart na teanga bhagad agus rudagan atá bunithe agus sean bunithe a teanga ach go méidir go gurtha níthe fin géad na níthe chuig fin géad a phobal úsáte nach chur as an áir gus go mé an gotéis sin agus an sin leidin sin an dóthalaat go mé an Fhocail sin an úsáid is an ar an lé is orlas an teanga tá ggéis báilin go sprach seo úsáid go néasco seo úsáid na teanga Har réon duile déirhin le déith níana gan teachtar bhaine bhí a canta mara a bhhailin na hela ggóil an dreichead chun na teanga réitithe go mór le tú mar a bhí déith níana han is mud brethir na leor agus leortha bhí státa agus Fhocail téirmiata mar sin óganna tá géirí cinál ar méar a chuineáil airta féidir ar chusla na teanga beá. Bhíon daine deir go cheach mó leagan níos seanamsere den teanga atá beidir níos crunne ar creitear a bháin ach má tá teanga beá agus má tá cuairseat ag rudaí áirithe bhíon clíine óganna an teanga beá mar is dúil don na Fhocail comhamseirthe. Mar sin níl freigar a ceart na contrailte tuige an dearcu ach ní héag ar féidir an réite sin nach chur a bhaim a harad. Bhí ceis sin fa má thugah duine bhí báil. Bhí nachtanga for mí úsáideach idir bheith deachar just sampla de nachtanga deachar a chuir de ní na cin siimplí mar hampla omar a isis just a nearfá sé nó na henléise mar tíarfá. Tá agad ar sampléile just donna daoine fásta go bhfuil géirí féidir nachchainte a úsáid chu is agad. An heaspáintó chunas go bhfuil nachchainte leis an Fhocail omar. Well, ní héag go Fhocail chutha as an áru ar chruitear bháin a chruitear eile an cheiste tá a Fhocail sin ceiste bhíon fi Fhocail nua a hagan tagan conceap a thugan an bhéarla go generalta agus bíon daoine géirí leagan déalacha churthantá agus bíon cinniú a deanú go dtéon tréhearcat go dtéon sótheiceat go dtéon level sótheiceat atá ag leagan é bhí duine cant níos luithe fao ní hatan an Fhocail meningitis lá tuis gur transliteratón. Agus bhí leagan ag an eile a bhí bhil an deicid duine bíon leagan a bhí níos cían amsere nó is leagan ní chola a héanaí agus ní hégur sin teiste ní chola an duine a dinstú riú go dtí go léise so bíon a gcónaí an chudbann seo idir go dé tá intaice as go dé bhfuil dóthla go gurtha fréomhathe a chan fiá agus an láca leis agus ná an rudaí translitrithe go minic ní translitú an bhéarla héana as translitú ó hanig ag an bhéarla ó gréigus nó rudaí an eile mar sin ní hégur translitú ar bhain sclábhfuil ón bhéarlatón ach go seán na míranna álaíthe a gceantar a chreas litriú go stairúil sa teanga.
Buúrá mar agus sin le sin aber I gás umar bheith sean san a bheith go méach in umar na hamaléise luite mar ráse leistíigh den untráil sin. Tá sé cotíanta go maith mar nach cainte agus sin é bheith se le fáil ná an cinenne bheith le déanamh meid se le fáil fé amaléis nó umar sin an cinenne bheith le déanamh ach anhans go méid sin sa bhac leir mar gur nach cainte cotíanta an. Ceist bhíle áide ceist ó mar ceist bháin eile. Well, a dús war no níime a skriú námar sin níime kente ach an nó a déirhin agus tá seo fí an éontanga. Ma tá cuasaíocht ag brí má hapla an sampla víns go minic sa bhela bín daine ra that's incredulous. Na stunne bí bhfuil barla léonach there said no that can't be incredulous. A person can be incredulous. It's incredible be ceart bhin. Ach má tá incredulous an núsal a bhela leis an bhrí go a dochrete. Well is brí wallí sin de réir na facar den tugan na facarí léirú ar úsad na teanga mar atá seachas mar bhhaith le drám áirithe an teanga bheith. Agus go minic na daine vín sa géirí an teanga nó Shroru as ag brandú siar a vín se seachas mar sin má tá úsad in sa bhel má tá úsad sa réileach ag trátarí ar na chun se síar na coniulathe. A da go linne ó hí na facarát a sin brí atá a gúsaíocht sa teanga agus cé nach bhfuil bonú stairlas cé gur lé go mit sa fríd gur macala an bhelatón fós má tá se úsad éonn cuasaíocht clúda an sa facarí agus bhéhhairne sinna aithint agus bheith mar aithint ar món tá fianna seán go bhfuil se úsad go beá agus a réir sin ní mór na bhíon duine na géisi le cléthe agus mar chun bhína coniulathe go donna ná bhí nó coniulathe fluha bhil man bhfuil se san láchlár tá háúí siad an teálas so teige mar a rééis an pointe ach ar bhain gur cuasaíocht a riil inclúda na faclarí sinna na dáhna na faclarí có amsere. Sin mé rugby an chomáith ar orchar hu an jaarnu kinni het fuhu kinni het fopor de rive sin gur léime é se rive agus het fu sin go híle agus tá gal lochan agus na rudi sin go agus go an agus gun le ní cliisi tú do hir mar an Harley na constitution agus tá goláidir an anláidir in goor cosí was it achtil an benélo si chin depression Well a rís nó sa bhéad gur féidir tá teána sin méid taide níl was a níl acadú teanga ag an teanga was sa bhéad bhfuil acad bháin freigar has taide agus cinál rucht na teanga a chuigur tú tá drám na difriúla bhfuil píí den fiog san acu agus freigartí difriúla is cinnte na hil an drochain ar nach nógan leis an taide dhéanú ach me etarún go bhfuil cuasaíocht ag rudaí nó cuasaíocht hontasá agus má rudig an canasa má hapla gionda na canantí is mó bhil bheitthe capú bhil sin rudigan ar gá déile leis ná ar leid córa báthirthirt ach ní me géirí cinál galtan sa bhí hort go déanamar bheits cuasaí was ní hiiglanna déanamar ar níhil a riir ar na héileh agus ó tuigim Well tá chuta go mar hapla an san nach bearla géile ghlach mu le arid an sa litrú ID tuiscúil bríar leilis a gan na mara nachhfuil le áirithe marach le gatainna agus was a bhéime de bháth le rudí mar sin aithint ná rééis is cinál éascú na teanga tá geisteagain agus san arid ach a gcónaí bíon táirse héad na ddíglann titim dar linne bíon an cinntií dhéanú agus mar dearm me an ceir bliana be se bhábalta war mréthe hort. Go bhí chuir tá an Thomas Geú tá tégus cáíar fáil le cool an tamra bé me rá sem mar mar dearmar lehanní híon be fáiltar ah cheisnú cruúide go háirithe mar nó ní bhí mu sé freigar do a bé. Bé cantar eile sin go mai